Dongkam Police Outpost angkang truk bitung reng thama constituency alo larmati adung samsokia dolong along koila kepon kepapleng tir ajoine ihum atrak RJ14 GC 2542 dolong pen klojok. Birta kelong dona tengke patumi aning ve porpai ke brachiti mapor malomsi kolonga nathu pen larmati ITA bheta Bridge Industry along koila kipa pleng tir kewan bom ahut si men samsukia dolong along sui chok puta hada ke doara datum than pachini pon labang sohinia long kopai ke meke vek babang pu ari asang hua pran amoy jok chit lo puta berta long dun. News Next Report, News 24 Karbi Anglong. Pinini pai klener ke Bhomkuru Arni olukunci ahawar along langpi dehangi Rural Bank atum patirpi ponsi Group Cap asal help group alu somar atum apam long hong ke pangreng aseke kipipon mate asai dengpon la solong 24,000 ke ahemso ke kim anam lapente 95,000 ke inut amunit aphan panonglo pusi hadak seke kipipon hut lamjai Lasolong aluhi sarpo aman pen kacetong dun LDRB pen Sri Nitul Datta Diphu Lapente Sri Dhuniram Teron olukunci LDRB manager atumsi seke pipon pusi hadagarat tatum than pachini pon. News Text Report, News 24 Karbi Anglong. Karbi Anglong asorkar kacelar ke apong lo bonta void hat nang sopen am tereng kacelenga towar abang ke celar dundelang bangso towar pi kaceleng cintong constituency lapen amreng constituency anparta Guwahati kacelenga towar lo bangso towar along kumane aling ke theke bangji pulute sen gravel mate along kitu thok prui pensi apor padambok Lason purote lake citrak mimi alam binong ateke non ke bangji thang ni paing kora pli arni Assam Chief Minister ke bangji pusi boy that lang sopen am tereng kaceleng atowar along ki thu ke thokpon do desang sesi thekpon long lasi bangso along ki thu ke thokpen arleng ke theke bangji ahu towar arje ke pame chotpoma lapen te kidu ke lak arara tum ki kaceleng atowar mimi ta chokjima mate Karbi Anglong poriborton puke lason henloma boy thalang sopen birta pangdak pon rajen ronghang News 24 Karbi Anglong. Ingdeng blike brapo Karbi risonim so ronga je mate Karbi Youth Festival chihek ben KYF aronga je piniarni an nipho kechok Lasolong pinang an Karbi jutang kacinghon arisoi jang atum mate ayuna hinpen kebang ate ranatum lun barim kan barim pendang lok pathu barim hai kacepati asai dengpon Lasong se pinya ada porpai sirke brachite mapor pen hacake kan pangceng ponsi ason kacepati asai dengpon Lapentu ajo porpai nerkep apor pen lun kana marim padu ponsi ing samjin pen pichun pon
kadong Karbi Youth Festival isunim surong aja kadong pajari kadong lapen ini ngarong pik aning kan bang son silitum bilo po patay si patay pong ilitum la Karbi Youth Festival tara langsung pukul lo ilitum Karbi Anglong arat doan helowing kan lapen Karbi Akhe doan kecitong lo lagi ilitum kopai nili kopai ibi busi jamat si aning kan wang kan nili nang bis dun dela bang so program ke jong hele kam do aja tamela si kato ko bita citong lo aja lo lapen special la bang so putar nili KCS made da Karbi Youth Festival claim bang ku bang pi doan se miram bam kato ko doan apta lapen Halloween men kebang delegation tum alang litum alida cham alang litum majoni silitum an mission arni chetong no alang litum majuro re lapen litum aprang pen an se pamat motu bom lo monit tumta uji pon bom lo chingki me bom lo litum Karbi Akhe do anta ada sar aku selam na karji delang sar mane la Karbi jitu nim rokom jutang jubat elami ke porom butik botak itu nang lihin pen jitu Karbi Akhe aphan jitu jutang jubat alang betang nang lihin pen pini kan je jidolam nang lin ning aklong pen jutang jubat la elitum khe ya moyar bu kusi kudam lo ini lita jutang jubat khe chinghon pi silitum kedo ko bita chinghon lo asilitum Karbi Youth Festival long ke jutang ke ladak hello si kaching tu elitum ke thekdam long ke binding smot painting lo kedo ko be Karbi binding nang sing thang elitam monar lo nang sing thang lo bagi samong masih bang julo masih jutang ke ni lidet kali itu kedo ko be si jutang bagi tur ponan si ben itu jutang ka chan pon bom lo musi libat teng mate kai teng kacelar labang ke lason lo aning kan dang bangbong tambong celar tumbong ta kacelar lo itu lah hem kado ko betalang be pipik lo da dilining kang sam dam lage ta council tu mata ning sam balang litum ta penangarang cira majutu lo la so BCS Karbi Youth tar langsung la pen pining ning kang sam nai ning kacing sam nai ning karong nai ke la hello Halloween ben delegation tum ke bang tu han ekdom permanent na hem ki kimpi labang ke ning sampi khangjang lo prang gelang litum ke bang alu su ekdom abisi kala alu su somaratum atum barsu kita beceng lo kedo bisu piglo se pining bang gelang litum kan permanent na hem kimpi lo ekdom sabsu mission lo celang piglo labang hello ni ning kit hedap ning karong nai lo